Perezida Trump yahaswe ibibazo n'abanyamakuru ahita ahagarika ikiganiro bagiranaga nyuma yo gusuzugurira umunyamakuru kazi mu ruhame. Byinshi kuri iyi nkuru reka tubikurikire kuri OGTV show, muri kumwe na Blaze, bahaye ikaze. Kuri uyu wa mbere Perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Donald Trump yahaswe ibibazo n'abanyamakuru biramurakaza ahita ahagarika ikiganiro bagiranaga. Icyo kiganiro cyaberaga mu busitani bw'ibiro bya Perezida Rose Garden, cyari kitabiriwe n'abanyamakuru batandukanye bashinzwe gutara inkuru zo muri White House. Ikiganiro cyahagaritswe ubwo yari amaze kubazwa n'umunyamakuru we Jia Jiang wa CBS impamvu Amerika ishishikajwe no kwigamba kuza ku isonga mu gupima abantu benshi coronavirus, aho guhangayikishwa n'abagera ku 80,000 icyo cyerezo kimaze guhitana. We Jia Jiang ni umunyamerika wavukiye mu Bushinwa ariko aza kwimukira muri Amerika ubwo yari afite imyaka 2. Mu burakari bwinshi Trump yamusubije ati, ndakeka icyo kibazo wari ukwiriye kukibaza Ubushinwa, wimbaza genda ubaza Ubushinwa sibyo? Trump yahise ashaka gukomeza ngo afate ikibazo cya Caitlin Collin wa CNN, ariko Jiang akomeza gutsimbara aramubaza ikindi kibazo. Jiang yagize ati, nyakubahwa kuki umbwiye gutyo? Trump ahita amusubiza ati, ni wowe mbwira ariko si wowe gusa by'umwihariko, ndabwira buri wese ubaza ibibazo biteye ishozi. Collin wa CNN yahise yegera indangururamajwi ngo abaze ikibazo cye, ariko Trump aramurogoya avuga ko ikiganiro bari bafitanye kirangiriye aho. Collin yahise agira ati, ariko wari wantunze urutoki ngo mvuge. Trump aramusubiza ati, nibyo naguhaye umwanya ariko ntiwigeze ubaza. Ubwo Trump yahise akomeza asoza ikiganiro ati, bagore namwe bagabo mwakoze cyane, mwakoze kuza, ahita abatera umugongo aragenda. Gusa imyitwarire ya Trump muri icyo kiganiro yanenzwe na benshi, bamwe bavuga ko idakwiriye umuntu nka perezida. Senateri Bernie Sanders yamunenze avuga ko ari umuntu uhora yumva ko icyubahiro cye kigomba gutesha agaciro abandi. CNN yatangaje ko ari n'abavuze ko amagambo Trump yabwiye Jiang ari irondaruhu kuko akomoka mu Bushinwa. Si ubwa mbere Jiang yibasirwa mu biro bya Perezida wa Amerika, kuko no muri Werurwe yavuze ko hari umukozi wo muri ibyo biro wamwibasiye amushinja kuba umwe mu bateje coronavirus. Gusa nk'uko benshi bagiye babigaragaza, hari n'abandi bavuze ko Trump muri kamere yasanzwe asuzugura abagore, kuko bikunze kumubaho gutesha agaciro abanyamakuru b'abagore iyo bamubajije ibibazo. Kurikira OGTV show ubashe kubona amakuru agezweho haba mu Rwanda no hanze yarwo. Ndangije nshimira buri wese wabanye natwe muri iki kiganiro. Mwari kumwe na Blaze, OGTV show.